Y otra de las cosas que no nos deja dormir muchísimas veces es el hecho de roncar o de tener a alguien que ronca, ¿verdad? ¿Sabes ¿Por que qué roncamos? el Ah, bueno. roncador le roba 2 horas de sueño efectivo a la pareja? Ah, entonces, wow, Esa qué es una de increíble. las cosas bien importantes. Y bueno, la segunda, ¿por qué roncamos? Roncamos porque nos falta espacio para que pase el aire que necesitamos. O sea, el aire se está obstruyendo por alguna razón en la garganta, no está entrando suficiente y eso nos está generando pues, mala calidad de sueño, nos está generando que potencialmente tengamos pérdida de oxígeno, nos está causando que el cuerpo esté en un tono simpático más elevado, o sea, que tengamos un tono vagal más elevado, que el corazón no descanse porque estamos roncando, estamos tratando de sobrevivir en toda la noche para poder respirar bien. Y es un problema de salud pública también muy severo. Ya se estima que incluso en países como México, que hay un alto grado de obesidad, hasta el 40% de los